thanh long, xoài, cam, ép, la vị, Aquafina, sinh tố, kem, chè thơm, Sting, chanh, dừa, dưa hấu, dâu, trà, Coca, Mountain Dew, mơ Fanta, Mirinda, Milo, Oreo, Sprite, Number One, soda, Pepsi, Hydrate, Lipton, Yaourt, Monster, rau má, bơ dăm, Starbucks, nho đào, đen đá, và dâu tằm, Nutribusca, chè bà ba ơi, chè khoai môn, Seven Up, Pepsi, Red Bull, cà phê đen pha cùng với sữa chua. Mòn